arkasında kaldım. Gitmiyor gitmiyor. Tamam ben süreyim biraz.
Şöyle motorları değişelim. Niye lan? Ben onun arkasında kaldım. Gitmiyor. Tamam ben süreyim biraz. Sen sürersen hiç gitmez. Renault da biraz gitsin. Ayrıca ben şimdi ona geçersem gazı köklüyüm diye biliyorum. Basıyorsun gidiyor sanıyorsun. Şuradan bir yokuş yukarı çıkmaya çalış bak. İşte ben şimdi deneyeceğim onu. Evet. Cuba X-Boss 50. Yalnız gördüğünüz gibi 80'li emine çevrilmiş. Çok bir güç farkı olacağından belli ama işte. Güya motosiklet biraz daha hevesli. Bir bakalım.
Lan ne yaptın? He? Eve geçeceksin değil mi? He, eve gidelim, evde değişelim. Etti bu. Nasıl boşa alıyor?